Bienvenido a un nuevo video. Hoy vamos a hablarle sobre el clima en una región. El clima se define como las condiciones meteorológicas medidas que caracterizan a un lugar determinado, siendo el conjunto de condiciones atmosféricas propias de una zona. Hay diferentes elementos que influyen en el clima de una región. Estos son humedad, presión atmosférica, temperatura, vientos y precipitaciones. La humedad es un factor climatológico que se define como vapor de agua contenido en la atmósfera. Como es sabido, las 2/3 partes de la Tierra se encuentra cubierta por agua, de las cuales proviene el vapor de agua. Este vapor de agua permite la formación de las nubes, las cuales a su vez colaboran con la humedad del ambiente cuando al condensarse se precipitan a la Tierra en forma de lluvia o nieve. La presión atmosférica, también conocida como barométrica, es la que provoca el peso de la masa de aire que está actuando sobre la Tierra. La temperatura es una magnitud física que indica la energía interna del cuerpo o de un objeto o del medio ambiente, en general medida por un termómetro. Los vientos son fenómenos meteorológicos originados de los movimientos de rotación y traslación de la Tierra. La radiación solar genera diferencias de temperatura en la atmósfera, lo que da origen a diferentes de presión y al movimiento del aire. La precipitación es cualquier forma de hidrometeoro que cae de la atmósfera y llega a la superficie terrestre. Gracias a estos elementos se pueden formar diferentes tipos de zonas desérticas, zona polar y zona templada. Muchas gracias por ver el video. Hasta la próxima.